Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Tumay, Bunay, Sandra, agring kayon. Aldawin, hintayo na Juma. Dumeng, naimas pa'y lati turog dagiti anak ta. Di mon ringed, nasapa pa'y ngamin. Kasano amal pa sa dagos ti trabaho iti umangay, no di tay sa pain ti mapanijay. Ala, ringa mo na kita anak ta, terya, tapaggrubwatan mi dan. Sandra, ingkatulungan ni nanang mo. Tay dasarayon, ti balon tayo. Tamangan tayon. Uwan, tatang! Umuna ka ito namangan. Tamaudi kami kaninanang yaw. Ha? Apay ngay amaudi kayo, tatang? Ay na, di kan sumanao, Sandra. Ingkakiday. At tuyan ti shot mo, duming lakay. Isyat mo mo ta. Nakikita ko na. Naimimas di mangan. Apan tapay nga mo na iti arak ti tiyanta pa kay. Wan alakay, ado ti makan ko no kasta. Huston tinainom ta. Tamangan no mapartek ta. Ganay, ado pa iti marami dito yung idulin mo tinabatay. Tapno adamanan isyat ta inton malam. Wan lakay. Mala, mangan tamat nga ruda. Saan mo't nga inibus da ng diyay arak? Win nga rod, di dan samot kayatin. Ibal lang da nga tatoy arakan? Jak mo Ramanantan samot da ito'y nga arak. Manong? Winan niya, nasamit siguro da ita. Iswa kay kayat dananang kantatang ngayon inuman. Sige, ramananta, manong. Winading, Ala, apay ngay ikaman nyo da ita, manong Tumi. Manong Buni. ha? Inkay Jayman, Sandra? Saanin na kayat dananang da ito'y? Kat no inuman da ka no numalam da ita. Ala kayo, ipulong kayo. Ala, sige, ibatitan to'y arak dito'y manong. Winading, ulungir talaga da Jay, Sandra. Nan, bukbukan man ba ito'y basok terya? Bakay. Awan matan, naibusan dumeng. Anya, apa nga inibos mo ngay? Sinalbag ka mo da babae. Anya, siyak tinangi boss. Kano sikat tinangi boss? Tapisan kan tupay. Nita, nakarit ka. Apay, kabagilan nakatapisan, terya. Isalapay kanto pa isang atisan tol. Ay, kastagayam. Ano ikaw? Sana mabalin na dyan makabalis Ay, anay ko! Sakayan ka manlagan na! Sige man, no makakunain ka pa! In kayo anawaan da nanang. Agap apata. Saan la asyak Amin tayo, tajak kabaulan. O sige, agditinulong tayo. Tumi, Bune, kay mang kano gumatang iti arak ko na ni tatang yaw. Agbartag kayo manen, nanang? Kat, anya ko man agbartat kami. Agreklamo ka, Bune. Aga pa kayon tumanan ka ni tatang. Wan garod nanang. Nagrigat ti aganawa. Nagdagsan kayo kan ni tatang. Un nanang, nagrigat ti agtengel. Ay, agtal na kayo man. Awan bibiyang yaw iti anyaman nga ramiden me iti amayaw. Tanak da kayo laang. No anya ti bagame iso titong talan yaw. Nawatan yaw. Bayag mo iti anak ta na napanggimatang iti arak terya. Ay, huwan nga rod. Ay na, linaukan daman nga tan iti bulakbol ti papanday di store. Nga man surutan nida. Sige, sapay makasyasat ako. Si kalay nga ya. Uray siyak mo da. Ala, ang kasurutan ni Dan. Agsyat tapay nga mo na sa tamangan. Tamasapol amap. Apan nga mo na iti arak ti tiyanta. Sakbay ti nabaw. Tommy, anya nga tanuramanan tada ito nga arak? Ha, baka agungat da nanang kan tatangay. Ibagataan na betak ti buti Anya? Sige, ramanan takit di. Naimas siguro.
Taapay akay kayat dananang kentatang. Sige, bahala ka, Manong. Ngam kasat no alno katan ngay. Siyak ti makamo. Nalukatanan to'y arak, Tommy. Nyat inaramid mo ngay. Binitak ko ti sungo na. Ala, aramanandan, Tommy. O sige, uminom akon. Nagpait! Ramanam ka di, Manong, nagpait! Sige. Ay, Wing, nagpait. Nagpait, Tommy. May saman pa'y baka naimasan. Sige, uminom tapay. Baka nasamit ton inton bumaya. Sumat lang nagbayag kayo, ta nakaida kayo dito'y sirok ti mangga, Tome, Bune. Maulawak Maul-ulaw kami, nanang. Saan kami makapagna? Anyat na pasama kada kayo? Apay nga awan karga ti arak di taabayaw. Ininumin ananang. Idi kon maulaw kami matan. Anya, por Diyos kayo nga ubeng. Apay nga ininom yu ti arak. Ala, umay kayo tagawid tayon. Ay na, nagloko kayon. Darya, apay anya ginadamag ka. Nabartag ka no dagat si anak yung gidalan. Pudo aya. Ha? Ay, awan nga ron tatang. Lino katandakit din tay arak, anapandaginatang. Naitangamin kay takanayon yung abaunan dagat ti ubing agumatang iti arak. Kit kastangamin ti makitkita da kada kayo. Iso atuladan da kayo matad. Tatang, Isarding yumaan ti kastang arabid yaw, tiryang. Ikala mabaidan. Kayo nga gasawa. Tultuladan da kayong dagat ti anak yaw. Ta siyempre, kasta ti kanayon ang makitkita da kada kayaw. saan bimot nga isursuro idang aginom iti arak? Wud ngam isulat makitkita da kada kayon iti inandaw. Tatang, Ulitag terya. Sardangan yaw ti kastang aramid yaw. Tapno saan? Hay na. Amang ano agbabawi kayo iti udi na. kontrol laeng mo ti panaginom mi. Kanda kami matla nga agasawa ti agsangsango nga agin inom. Saan kami matamakibarbarkada? Wan ngam tunggal mabartag kayo. Agapa kayo. Aggubal kayo. Ay na, kababain kayo. Ayan tinaglakwa mi ti layaken abala kay. Adoy, Ne, apa nga eday to'y laeng? inggatang ko niti nga karton nga arak ti daduma. Ha? Nangina ti arak iti store. Iso agimulpi ako ni Ili. Nasayat nga ron. Tapno ditan baunan dagiti anak ta. Awan dagi dyan nga ubing. Inuman da, magtigatangan da. Sandra, napanandamanong mo. Naglibas da, tatang. Anya, napanandaman ay. Ijay karayan, tatang. Ay, nagloko da gadya, manong man. Sursurando da na. Makaramandan tumanan iti baot. Apaman na sumangpwed da. Inala dati may nga arak yo. Anya, nakitam? Uwan, tatang. Binalkot da iti papel. Anya. Nabanuga ka nagarado. Uri siya nga ron. Ay na, nabanugak mo ta nagparaspas. Ang sana bali tanda agas ta. Ha? Ay, wala niya. Mangiwar ka nga rodan iti pagsangwan ta bakay. Agsyat tamang kiday. Pangikat iti barnaw. Wen, mabitlahan tayo nakadawan tayo inluto kapulutan ta. Dagadubo ak iti paltat. Ay na. Wow. Nagimasin ti pulutan ta bakay. Una, tapno nagtangag shot lakay. Mala. Rugyan ta nga rodan ti agsyat. Terya. Puno ay kinuldi ni Danyo ti patong mo. Hindi napan kay J-Star. Ha? Nagkunamat kan ka. Palso day dadamag. Naglibak ka ba lang? Ampang. Imbagada nga rod kanyak. Agdal na ka.
Saan nakakinulde ni Danyaw? Siga kindi kinidayam ka nun ni si mga ampang. Oh, di mo yaw awan di saritaan, Tirya. Sarampiting ka mo. Sika ti sarampiting. Sika! Nita, ipapilit mo gaya pa. Ano ikaw? Apay nga, tapis ka nga eh. Anay ko. Ay, tibok ko. Dinakpungutan na. Ibusak tinangarag ang buong mo. Nasayatad na kayon. Naggapuan nyo, Tommy, Bone. Napan kami naglangoy iday karayan nanang. Apay, kasta tilang ayaw. Agat arak kayo manan? Bitin tininom mi ijay karayan, nanang. Arak yaman kidi. Maulawak nanang. Ay, una yan dagitoy nga ubeng. Ay na, sakit ti ulo mo't dagitoy. Lakay, nagbiit ti pa naglabas ti panawunan niya. Uwin nga raw, Tirya. Bakit kinlakaitan? Wan, babarumat tanda Tommy kan Bone. Balasang mitin ni Sandra. Hun nga rod madamdamag pamilyadan. Uwin talaga akasta. Ay, wag. Ada kwartam dita. Ingkaman kumatang iti arak. Aginom ka pailaang ay hakat aguy-uyag ka lang nga rodan. Isot agas na. Halan, may sabuti lang. Agudwata. Awan ti aginom iti arak. Nanang tatang. Bakit kan lakay kay lagarudan? Day tapay la arak ti amuyaw. Sardengan yun ti kasta abisyo yaw. Bakit kan lakay kayon? Agbalbaliw kayo kumamatan. Sandra, Di kayo mapangumatgatang iti arak, nanang, wan anak ko. Sige, tagluto akpay. Kasanungay dumain. Paritan na tamutan ni Sandra nga anak ta. Ay, aglibas ta. Intag shot, iji istaw. Ayan din nalaing nga inam, Sandra. Ayun na, nabartak kayo man ang tatang. Kunakmat asaan ka nga ginom. Ayan tayo nalaing nga inam, kunak. Diyak amo Da kayo matinagkuyog arimwar. Naglibas kayo nga rod. Pinanawan na nga raw sa inapanak. Tinapis na manan di inam. Ala, sumark kayon. Unay matikas na nga aramid yun. Di yung lamay ikatikas na nga aramid yun. Bakit kan lakay kayon? Ngam kayo pailaan. Ay! Ha? Beng! Rumuwar ka di ta, tagisparing ta. Agubal ta! Sinalbag ka lakayan! Nasaya da si Mang Betkan, Tirya. Umasinig ka nito. Dito di pagisparingan ta. Gusto day tatang. Sikat yung masinig ditoy! Takrot! Bakla! Sana ka bakla? Sika siguro ati tumboy. Tumboy abakay. Tumboy kaya ma! Sakayan ka Ano na ikaw? Gusto na yan! Anay ko, anay. Nagsakit ibagbagay ka. Nakariing kayon. Nagsakit intero nga bagay ka, anak. Kasano adi agsakit? Kat naggubal kayo manan kinitatang idinabartak kayo. Ayan ni tatang mau. Nakaturog pay. Ingkariinganan tapakan naman. Kaasimat. Sapay aguy-uyag. Masyanak ijay amam. Nakasingsingpat kayo mat no saan kayo anabartak. Nakalalailo kayo kinitatang no limpyo kayo. Ngam no nabartak kayon, aggubal kayon. Alan, di kan agsirmon, anak ko. Ingka kidiringan ni tatang mo, tapakan naman.
Wan, nanang. Oo! Asino to kumalit? Ha? Asino day jay? Ni Manong Tumi mat. Nabarbartak manan asim mangpet. Upat nga aldaw nga awan dito'y balay. Ita lang agawid. Ngam nabartak pay. Mala, kasabtan ta si kasumji kabsat mo, anak ko. Kurang tininom ko. Tumi, anak ko. Isardag mo ko man ti agbartak. Kasanungay nga da mangayat ken kaabalasang no kastamot akanayon. Kita man talangam na di ka nagsuksukat iti manong nga aldaw. Naduldulpet ka. Uray man. Awan bibiyang dimili. Ay, payakasta ka, Tumi, anak ko. Indadakil mo matan ti kina-er-er mo. Kasi nga ngayon, imbag-bagat mo, ti kinarar mo. Ha? Nakayumot lang kinitatang, di nakasurwan mi agbarta. So di kayo man kundi bagbaga. Tas saan nyo abagay? Silang adinggal. Tumi! Agring ka! Addan ti inaunang anak ko. Ay, bunay, di mo disturbon ta kabsat mo, tamat maturog. Awan ka, bak! Iso aringag. Ay, nainton ko nagdinanog kayo manan. Kasta nga rod ti kayat ko mapasamak. Hoy! Tumi! Agring ka kunak! Hoy! Iyakamatan bone. Disturbo mat. Wow! Ay na! Apay kagdano ko ay! Uston! Uston ko, nak! Manong! Uston! Nan! Nanang! Ni Tatang! Natalimu daw! Marigatan nga agangas! Anya! Ay, umay kayo! Umay kayo! Tulungan tayo, ti amayo! Dumeng asawa kaya! Ay, apay alin ni basan nak! Apay nga imbatinak! Ay, apay abinalo nak! Apay nga ingkalang nak! Awanin ni tatang. Nanang. Awan nga ron. Nakarjak arrest ka no, ti amayo. Aklunin tayo na, nanang. Di kay unay agladladingay. Awanan, tiragrag sa ko. Tanatayan ti amayo, anak ko. Makarja ka rin sa kumamatan. Tapnodwa kami na may lungon. Ay! Naitabunan ni Tatang. Mangan kayon Manipod na lamayan ni Tatang. Di kay nang nangan apulos. Biskwit lat kinkinan niyo. Awanan, bibisin na. Pilitan niyo ti mangan Jack, mapilit. Wano. Arak ti kayat yaw. Saan? Manjakon. Awanan ganas ko nga aginom. Tawang batan ti amayo akasyat ko. Rumbeng lang nga isardang yun ti arak. Tapnusan kayo nga agsakit. Kitaan nyo ni Tatang. May sa ti arak arason. No apay ang nagsakit. Wan, manjakon. Agbalbaliw ako, anak ko. Sandra, nagseldo kan? Wan, ngam inggatang kun iti bagas. Yan, ikanak man nga dati limagason. Inggatang ko nga rudan iti bagas. Kun ada binayadak nga utang ko. Gat, awan na batin, kasna? Awanan Manumot lati swildok iti pagpapaayak a bakery ngay. Awan pa'y karas mo. Nagsweldo ka, mangilasin kon adagos iti para kanyak na awatam. Sumapul ka ngamin mat iti trabahom amanong. Pati pagbisyong, dawatom pa'y lakanyak. Ne, di ka man kasla siguro, si Cassandra. Tapising kan day.
Makauman ti kastoy. Ah. Siyak amin ti ag problema iti maigatang iti masapsapol dito'y balay. Di umat amo ti tumulong kini Manong Boni. Mabambannog ako. Basta, addan nobyo, manak ko. Diyak pa'y kumaaklonan ni Brendo anobyok. Ngem mapilitan akon. Tapno agkasar kamin. Kat kalpasan ti kasar, pumanaw kamin dito'y balay. Anya, Ladingitak nga ibaga. Ngem mabambannog akon. Tila pagsa-sideline akon. Tapno manayunan laang ti sweldo. Tapno at dala igatang tayo iti kanan tayo. Kalpasan na, tas jay pa'y ti aramid dagiti kakabsat ko. Kanayon dak apagsasawan no awan maitid ko akwarta kadakwada. wan nga road. Di na mo lang ngamin sumapulan iti panggedanda. Uwan nga rod, nagdadakkel da akarne. Ngam nagsasadot da. Day tala agbarbartak ti amuda nga aramida. Nanang, kwarta man. Ta, pangalaak nga iti kwarta kanak ko. Kawam matrabaho. Sa anak mo nga agpinpensyon. Di kay di mawat ka ni Sandraya. Dakkel sa tisweldo dya sama na. Mabain na ka dumawat iti kwartada. Pagbainan nyo kahit anak yung mo ni Sandra. Ala, kay dumawat. Uri lima gasot lang. Agunay kayo na. Ala, darasin nyo. Oras siyang. Idawatan dakmat na lang. Ay na, mabainak. May isa. Kayo kinin. Sa nga ribo, tidawatan nyo. Sag 500 kami ginitukmol. Ha? Hoy, sino di awagam ititok mall, ha? Kasi ka. Sino pa ila ko ma? Loko ka. Anay ko, pinagsipangol ko nga. Ay, gusto na itan! Di kayo managupan! Gusto! Ala, gusto day ta pa nagsangsangit yun nanang. Agnaad kayon dito'y balay. Saan kayon nga agawid ije balay? Kasi matdag iti kakabsat mo, no panawak iday jay. Nagdadakkel da akarne. Sumapul da iti panggedanda. Kanayon da kayo matlaabog kawan ije balay. Isuad dito'y kayon. Ang mga noong tandak no dyak agawin. Basta agtalinaad kayo dito'y balay. Inakalaan dagiti kawisyo. Ta dito'y balayan ti pagnaadan nyo. Anak ko. Ala, gusto nanang. Awanan ti mangriribok kada kayo dito'y. Agyaman akin ka, Sandra. Naimbaglakit din. Ta saan ka timulad ka dagiti kakabsat mo. Ha? Basol mi tinay di amam. No apayakas jay da tumikan bune. Tinawid da kada kami tikas jay nga aramid da. Ti kanayon da pa nagbartek. Kat no mabartek dan. Agkupal na dua. Kas jay kami ngamin ide tinay di amayo. Anak ko. Ala, saan yun apabasulin ti bagiyo nanang? Addan nakam damanong. Amudan tinasaya at kun saan. Kun kanayon yung matida abagbagaan. Wala, hanggang di na matungtong palan ti bagbaga kadakwada. Isu nga ron nga baybayan yun. Agnakam danto, nanang. Nanang, damanong, intaray da kano iji ospital. Anya, apay, anyat na pasamak kadakwada. Nakibuksing da kano. Kat isura tinapuruan, pinagtutulungan da ida. Anya, O anya, agbartek kayon tupay, manong bone, manong tome. Kulak, mataas ako. Oray siya. Naimbagtad na nangitaray kada kami iji ospital. sardengan nyo ngaminan ti panagbarbartek yo, anak ko. Agbalbaliw kayon. Grabe ti pan nakabugbog yo. Isong agnakam kayo kuman. Tamay kadwa biyag yun da itoy. Una nang, ikarigatak tek balbaliw. Oray siya, nanang. Ikarigata ko naliklikan ti arak.
Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.